Prahaseo no bar kotor haikebo nok bayo kotor haikebo nok pao tai satung tung khebo bemar khamyangi tirok karan ui jengjalok layo nokha salsa wati srapsa wawoi kotor klaima banyo hanyo hai tin rok pabai derao klayo khati prasa kabang manukong koktama kase phaika killa ardi blog ni bisingo klainai kachigon bisini longdor kami tai Lakshman para kami o srapsa wati khaimani banyo kotor klai nok nukung bebang no pawi thangbaika derabai kha kabang ma nokong longdor kami o jotoi khorok noisi sini eba 27 ta nogo tai Lakshman parani 15 ta nukung pawi tin pawi tongthai kri ingbaikha borni thuthaisa thairok bebano krikha abogi jengjalo klaijak lukurok hapangno chubaso sanlaikha tai tini horo tongra nani bagi tongthairo tulaima tonglaikha koktoma sima joratui keboni nogo thanglai tongmani nukphano school camp rogo camp tongmani koktoma krikho naini ji tini kokthum bwskango tebo update ri tongano naitoni kok tripura Norongni nogo kotor kalaimaya gulo tamo tamo nosto ongkha Maro ako thung no songbai kha no mobile khang khai ei tongna jaga sikri kha koita nok sebai kha no thung ni rok ba na kai no sto mobile habda Maro ako sunok bai gati mobile ha khai ba kai ha ta bo jaga mo to longdor para chani ni mungke pitok basi da imutirang ni nom in set pasing ne imutirang ni nom da lukurong na hai ke ba sarkar no tam dabi khaina mu chung angle tin ru khang khai ba pise chakuk ta nang sarkar ni nok man kha makha manja mo sarkar ni nok de mo ta sula omo to nostong yana ble no sto ya bo no pacham o nok ko cham tong khon ro ah ge aro ke sapotong ara mo pul kre mane paya ko paisi ko Pasu jara paya pata tin man khe nongon na ge tamni bagai midi bas kango phaina nakha ke sagra di bai Pilawo hambai Indonesia news no asini parawo sok thanya ndagai tini 3:30 ta time suo watai phai kong thai no par hai kothor kelai sin no rok pabai ka tin rok sini no kaisia oro sini parani joto pundro poribar sengnai tai bukbang khana longdor lokhan para rogo saimi asung mane jesima jora itabok jora pundro poribar sini para singwo ke jeng tongjang nai nogo tabok jaga krikha thuthai rok krikha riang rok mane no ganti rok sini mai rung rok mai khang joto no sipai be kha tabuk bo jagao tongnai norong khe teka sarum chikin te tong aron thanglai tonglai kha jaga uni aphano ke sini omo pura sini room kotor bo joto pabai kha abai ke je kothor klai mani koita ongnai ti ta 3:30 rok 5 menit rok nai na o jarao 5 minit hai kothor klai nok rok lebak nosto klai pabai kha ti joto pabai kha kothor simi de klai na watai de phai na nok baro watai phai kan kom nok bar kabang ke kothor kabang kalai ke amna tei tamo sarkar no koina mu chung omono tei sarkar no angkhe kaisa koina musungo sanna musungo jengno inno kum halabru phano jeng sarkar thani sanna musungo sini tong thai jaga men ar sini mane tabo watai wakhang khet thai krei orono jeng thunani chanani ke no ganti rok krikha ke koi sarkar thani omono sanna musungo ini ni mungke Savitri Motion para ni mungta mo Lakshman para Kachigang DC Killa Adi Blok abai khe no ni kami wo je kothor klai nok rok je nostong mani tamo sana mu chung abno tei Amo je sarkar khai nai chengno chu balang ke kisale hamnai koita family rok ongnai pochi 26 27 poribar rok ongnai ta nosto ongmani asuk poribar gbama je nostong mani nok rok kothor klai tabuk bo jagao tong khana rok mane baini nok je kaham ni oro cheng thang hata mane tong hata
emne soronti haike haike ba school rogo abo haike tongnani mane abo haike wa sokna ro mane jodi chagyang ke ta nok kaham rogo mane angkono di tongo judi cagyang ke angkono di wotong nai ta mo mane para bising tongo ta angkono di engke tamo sanamu chungabron tei lukurong na haike ba hapango achuk nai rokno sarkar rokno je neta khainai amo chengno chiba langke kisale hamnai ta engke nok ni je constituency wo to bot sarkar tongo state sarkar haike ba ADC sarkar tongnai MDC CM Purnachandra tongo engke bagmani MLA Rampodo tongo engke aurno heku kunu sate sakanaro saya kho mane tak mane watai phaila do mane hothat phaila ha besek dekha bahai besek degai ama kothor klai ka pro besek meni rang nai prai 5 menit rok ang nai kothor phaiman ita kothor simi de klai na watai de klai pro kothor simita mane nokbar bo phayo kothor bo phayo ta abo hai na engke tei rokhe kunu nos tong yeda nosto tele krei kha engke emne mairung hai kheba rang rok rabar rok je sit rok je toni mani abrok kunu siwai nos torok deng kha amole ang bo chai mai ko ekjon len noksimi le nostong kha nok che nostong kha anglang khe rebar bong thang mairung mane mai chala thung nosto nogot je mani tongmani bebak no nos tong kha bebak nostong kha acha engke nok ni kami ni bu mungke tamo longdor para bo andar klai mo amo kila blok bai na sabono koyo norok je 25 27 ta jinos to ongmani kothor klai sarkaro je chubaju manthung hinai norok koi hormani abono na angkani ni mungke tamo palon kumar molson da nangni te nanginer serimu tirang ninom i rul tong nin inai ai mo be atun keun mo om tan na om no nei koi mo atun da hai in kat ka kai ne tom tan kan ngar beng kan nang tia do hima ahong ajung ro ahong lai hi rul atak lai keun nang om nangni te anu kat kami kan kai om nang te hina keun te nang om mo mane nang om nya iya kai om tanu ina bek tanu kersen tanu kat ka kan i mo arshutta i maduita pe pone ria duita manu lekhong ai te khong ngai ko ma duita le khong ai te duima almari sung kan om ba atun de kai sen ta da hima ta sin ni mo ami pui ale sarkar ale mo chong mi tuang ni no ai so ai mi pui kan te chang kai jong sarkar kan khom do bi kai tho sarkar in de nang man ta kai man ta kat ta da nong te hima hi ayong da sinin in tharmu nang